Amor, hoy te voy a visitar para dormir contigo. Uy, no, hoy no puedo, es que estoy con Andrés. ¿Andrés? Ah. Sí, disculpa por ser tan directa. Ah, directa. Entonces yo también voy a ser directo. Ayer me acosté con 3 amigas tuyas. Oye, estúpido, Andrés es la regla que nos da cada mes. Te amo, mi amorcito, chao. ¿Quién se comió el dulce que estaba en la refrigeradora? Fui yo, mamá. Lo que pasa es que se lo di a un niño que estaba hambriento, mamá. Ay, qué lindo, mijito. ¿Y quién era ese niño? Yo mismo. ¿Me pasas un refresco? Sí, ¿quieres Coca-Cola o Pepsi? ¡Coca! ¿De dieta o normal? De dieta. ¿De lata o botella? Bueno, ¿sabes qué? Mejor pásame un agua. ¿Natural o con gas? ¡Natural! ¿Fría o caliente? ¿Eres tonta o qué? ¿Muy tonta o más o menos tonta? ¡Ay, te voy a matar! ¿Con pistola o con cuchillo? ¡Ay, lo voy a agarrar yo! ¿Te acompaño o vas sola? Papá, ¿qué estás haciendo? Bebiendo. Coño, ¿tú no sabes que el alcohol mata lentamente? ¿Así? Coño, mejor. Yo no estoy apurado para morirme. Dulcitos, dulcitos, dulcito de leche, dulcito de coco, dulcito de todo lo que haya, dulcitos espectaculares, dulcitos espectacular, dulcitos, dulcito espectacular, dulcito espectacular, dulcito espectacular. ¡Tan bueno que la tía! ¿Por qué lo mataron? ¡Dulce! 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 ¡Dulce lo que hay! They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you ¡Harú! one more time. Ooh, I see you ¡Que cago en todo me cago! ¡Ven para acá! Si como verdura, rebajo gordura, pero no existe dieta pa' tu quitarte esa feura envidiosa. Sube y baja y yo te lo rozo. Ay, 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 perra envidiosa. Cuando escucho mi música, bueno, como que no hay nadie en la casa, voy a aprovechar para poner mi música y no molestar a nadie. Coño, tu madre, quita la música que se escucha en toda la casa, ¿vale? Tienes una discoteca ahí prendida. Ah, pero cuando mi mamá escucha su música... todavía por gritarles nuestro. Yo no te dije a ti que no me hablara con ese tipo, coño. ¿Quién te dijo a ti que yo estoy hablando con ella? ¡El maldito WhatsApp me lo dijo! Yo te dije que no jodieras con mi celular. ¡Yo lo que nunca quiera! ¡Respétame, coño! ¡Respétame tú! ¡Cállate! ¡Cállate tú! ¡Vete al... Yo no tengo pa' darte ni un peso, pero sí puedo darte mis besos. Pa' sacarte yo tengo poquito, pero es gratis bailar pegadito. Yo no tengo pa' abrirte champaña, pero sí cervecita en la playa. Aunque es poco lo que yo te ofrezco,